Before mo sulod sa mo apply sa top kick, ipagi pa mo og lisod nga dalan nga kanang duha ka trailer napag-iisa ka parking. Pagi pa mo ana. Agi-tagi. Kawat-kawat ba style? Pareha ra gud sa imo ang puyab. Kawat-kawat. Kawat-kawat. Igo. Hinay-hinay lang. Ayun Tawa Okay kayo. Okay. Sulod na. Baboy.